Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ syalĩlĩka mwendonĩ wa saa 1:30 wa katatũ wa matukũ 10 mwainĩ wa 7 na mwakanĩ wa 2024. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda ũla ũkũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Nĩnanya naitũ nambanĩ ya 23915, kana mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, na aa nĩ amwe ma maũvoo o tondũ tũkũmbanĩsye ĩndĩ kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo kũtongoesya ũmbano wa Wiper ayasya ndaĩkonia na ũneenany'a katĩ wa silikalĩ na ũlei. Ruto kũkũlya ateti maekane na nzĩa sya mĩkato na mayeteela ũsakũani wa 2027. Ngavana Wavinya kũthokya amũika kũete mavata moo ovisinĩ no maikaulw'e nduuthĩ. Na mũyumbe Kawaya kwasya ndekwĩliĩla ũkũnĩa kula mũtalatala wa kĩnandũ wa 2024. Vilingi wa maũvoo. Na twĩambĩlĩlya, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩweevathũlana vyũ na ũneeni wa ndongoi ya Azimio, Raila Odinga, kana vena vata wa ũneenany'a wa ndongoi sya ũlei na silikalĩ, no kana kũkwatĩanĩa nthĩnĩ wa maũlyũku ma ũtongoi ala mũika wa Gen Z ũkwenda President William Ruto eke o na mĩtũkĩ. Kalonzo aineena ĩtina wa ũtongoesya ũmbano wa nzama nene ya Wiper kwĩ ũmũnthĩ, nĩwaweta ndeĩkonia na ũneenany'a ũũ, ũla waweta wĩna kĩeleelo kya kũthambya kĩko kya silikalĩ ya oyu, vala wakũlya President William Ruto avunzye mbunge na mĩtũkĩ kũla kwĩ ũtwaĩw'e no kana amwĩnũkye mũsyĩ tene tene kwa mũuo. Benjamin Mwaka nĩũendee na kwĩyũmbanĩsya maũvoo asu, na nĩngwĩthwa ngĩũnengeleelya ĩvindanĩ ĩvũthũ yũkĩte. Tũisonga na mbee, Mũsumbĩ William Ruto nĩwakũlya ateti maekane na nzĩa sya mĩkato kũvikĩĩa ũnene. Nĩwasya Kenya nĩ nthĩ vala ene nthĩ nĩmo methĩawa na wasya wa ũtongoi. Aikũlya Akenya o ĩngĩ na atongoi maumanwe na syĩko sya ũmaamai ila siũtuma nthĩ syoka ĩtina kĩ-mũuo. O ĩngĩ Ruto nĩwamakany'a ala meũtũmĩa mavinya ma kuma nza ala molotete kũaany'a Kenya, aimea kana mĩvango yoo ndĩĩsaũsya matunda. Kennedy Mũlinge na maũvoo. Ayoneka kũneena ĩũlũ wa maandamano ma mũthya wa mwei mũvĩtu wa thanthatũ ala makũsĩĩe wanangĩko wa malĩ ya mwene nthĩ vamwe na kũvalanywa kwa mawĩkalo ma mbunge ya nthĩ ya Kenya. Vamwe na ĩtambya ya maandamano asu kwĩtha mavaniwe kũtũĩwa mbikĩa bomanĩ nene ya President vaa Kenya ya State House. President William Ruto nĩwaumbũla vena kyaa kya andũ meũthũkũma kuma nza wa Kenya kwenda kũvalany'a mũuo, kwanya nthĩ ya Kenya na ĩngĩ kũete ũvĩndũku silikalĩnĩ wake kwĩsĩla mũomo wa ĩtina. Ile kitu mimi nataka niwaulize ndugu zetu wa Kenya, tusikubali nchi yetu iharibike ama tulete fujo ama mambo ya vita ama mambo ya ambayo itaharibu amani ya taifa letu la Kenya. Hakuna haja ulete fujo Kenya. Hakuna haja ya kujaribu kutumia njia ya mkato. Wananchi hawa ni werevu na ndio wanaamua vile Kenya itasonga mbele. Na wale wanajaribu kufanya mambo kule ng'ambo, sijui wapi, kupangapanga mambo ya nini, mimi nataka niwaambie, Kenya is a democratic nation. Nĩ kumana na kĩĩ vala ũmane atongoi ma vaa Kenya ala mekwenda kwosa ũteleva wa nthĩ ya Kenya kwĩsĩla kũvĩndũa silikalĩ wake wa Kenya Kwanza. Aiweta nthĩ ya Kenya nĩ ya kĩdemokrasia na ĩtongoew'e kwĩsĩla katiba kala kamũnengete mwanya wa kũsumbĩka kwa myaka 5 mbee wa ũsakũani ũngĩ kũtwaĩĩw'a. Vaa enda atongoi ala mena mũtuo ũsu kwamba kũthũkũma Akenya myaka ĩla ĩtiele na ĩndĩ mayĩyumĩlya levenĩ kũkita ivĩla kwa nzĩa ya kĩdemokrasia. Kila kiongozi, kila mmoja wetu, tujue ya kwamba pale 2027 tutafanya mtihani na hawa wananchi. Na kila mtu atakuja na kazi yake amefanya. So, hakuna haja ya kusumbuana hapa katikati. Wacha tungoje hii mtihani, kila mtu afanye hii mtihani, tuone nani wa kupita, nani wa kuanguka. Si ndio? Sisi ni nchi ya demokrasia. Na katika demokrasia, wananchi ndio wanaamua. Na wanaamua katika uchaguzi. So, kila mtu ajipange. Mimi najipanga, hii uchaguzi tutakutana, si ndio? Hakuna problem, si ndio? Tutakutana kwa uchaguzi na kila mtu atakuja atandike kazi yake ile amefanya. Na nyinyi wananchi ni watu werevu. Nyinyi mtajua huyu amefanya kazi, apite. Huyu ameshindwa na kazi, aende nyumbani. Story finish. Ama namna gani jameni? President Ruto aneena kĩĩ kĩsionĩ kya Kimuka, kauntinĩ ya Kajiado, kavindanĩ ka kũvingũa kava mũnini kana substation ĩla ĩkwĩthĩwa ĩithũkũma mbee wa ekali 600,000 ma Karen, Dagoretti, Kikuyu, Kabete, Ngong sya kaunti ya Kajiado. Vala wĩkĩthĩsya alimũ ma junior secondary ala methĩĩtwe maandĩkĩtwe kwa nzĩa ya contract nĩmethĩwa mayĩandĩkwa kwa nzĩa ya kũtũa na ĩtina wake kũema kwĩkĩa saii kũthũkũmĩthw'a kwa mũswada wa finance bill ya mwaka ũũ. So I want to tell all our JSS teachers, despite the challenges we have in the finance bill, we are going to make sure that we confirm all teachers under JSS before the end of this year so that they can teach knowing that, as we agreed, they will serve under permanent and pensionable terms. Vala kavindanĩ kau waweta nũkũendeea kũvanĩĩa maendeeo ma nthĩ ya Kenya vate kũtia mũndũ o na wĩva ĩtina kwĩsĩla mĩlati kĩvathũkany'o ta ũla wa ũiiti kana universal health coverage. Ngavana wa kaunti ĩsu ya Kajiado, Joseph Ole Lenku, nake athana kũendeea kũkwata mbau silikalĩ ya President William Ruto kwĩanĩsya mawatho make kwa Akenya. Mawatho ala mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ya katĩ Kimani Ichung'wah aweta ta meũkinyĩwa nthĩ nĩ atongoi amwe ala me silikalĩnĩ ala methĩĩtwe mayaany'a Akenya mĩsinginĩ ya mbaĩ kana ũkabila. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10, sasa tutaanza ile program yetu ambayo tulipitisha sheria ya universal health coverage, ili tuhakikishe ya kwamba hakuna Mkenya anaenda hospitali na aulizwe pesa, hata kama ako na ugonjwa wa aina gani, hata ile ya cancer, hata ile ya hypertension, hata ile ya sukari. Tuhakikisha kwamba every Kenyan can go to hospital, be treated, waende nyumbani, na mambo ya universal health coverage ilipie hawa gharama ya hospitali. Yale mambo umeona juzi ikitokea Kenya ni sababu they are political scavengers, people who imagine they can scavenge, people who wanted to divide our country first along ethnic lines. Political scavengers, Your Excellency, who wanted to divide our country even along class lines. Those political scavengers, Your Excellency, we want to tell them to wait for the next elections in 2027. Let them come and sell their agenda to the people of Kenya, as the people of Kenya look at your track record on development matters as you promised them when they elected you. Ndilivoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩsyokeleela maũvoonĩ na ũnengeleelya kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩweevathũlana vyũ na ũneeni wa ndongoi ya Azimio, Raila Odinga, kana ve na vata wa ũneenany'a wa ndongoi sya ũlei na silikalĩ, no kana kũkwatĩanĩa nthĩnĩ wa maũlyũku ma ũtongoi ala mũika wa Gen Z ũkwenda President William Ruto eke na mĩtũkĩ. Kalonzo aneena ĩtina wa ũtongoesya ũmbano wa nzama nene ya Wiper kwĩ ũmũnthĩ, na aweta ndaĩkonya na ũneenany'a ũũ ũla waweta wĩna kĩeleelo kya ũthambya kĩko kya silikalĩ ya oyu, vala wakũlya President William Ruto avunzye mbunge na mĩtũkĩ na kula imbya iitwaĩĩw'a no kana amwĩnũkye mũsyĩ tene na tene kwa mũuo. Benjamin Mwaka nĩwatũnengelelya maũvoo. We are ready to engage so that we find a solution to this problem as Azimio of Kenya. I welcome all the leaders here, and I have heard what they have said this morning, and all other stakeholders working together for us to address the current economic situation through a broad-based political arrangement and to rally the country forward. Ũũ nĩw'o ũnaĩ wasya wa ndongoi ya ODM Raila Odinga na President William Ruto kwĩ ĩoo. Na yu mũtongoi wa kyama kya Wiper, Daktari Stephen Kalonzo Musyoka kwĩ ũmũnthĩ nĩweeyumĩlya kwĩvathũlana na ũneeni ũũ waiweta nĩ ndeto sya Raila e weka ta mũndũ. Na ũsu tiw'o mũũngamo wa ateti nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio. Aiweta ona ndeyũmbanĩtye kwĩkony'a vanini na ũneenany'a wa ũlei na silikalĩ wa kũkwatĩanĩa kĩ-ũtongoi silikalĩnĩ, ũneenany'a ũla President William Ruto ũnaũvithũie wĩ nzĩanĩ kwĩ ĩoo. We have no comments on such a thing. We don't know. We are not part of it. We are not aware. We are not part of it. All right? We are not aware. All right? What Kenyans are saying is go home. Kalonzo nũla watongoesye ũmbano wa NEC ya kyama kya Wiper kwĩ ũmũnthĩ nĩwalũmĩlĩĩlya syĩndũ ila mũika wa Gen Z ũũkũlya silikalĩ yĩanĩsye. Iikwenda ũneenany'a kana ngwatanĩo o na vanini, nĩkwĩthĩwa nĩ maũndũ President waĩle kwĩthĩwa eanĩisye na tene. Generation Z does not wish to engage in dialogue. They want action, and Wiper agrees. You don't need dialogue. Dialogue is not required to assess public debt because the Auditor General's office has the same role. You do not need dialogue to post medical interns or to sack corrupt government officials. And I'm sure that Honorable Raila Odinga himself will be willing to convene us so that we, because he's a party leader, we can then clearly discuss with him that Kenyans are saying they don't need dialogue. There have been too many dialogues so far. So, and really this dragging of feet, we don't want to be seen to be sanitizing a regime that has fallen flat on its own tummy. So we are not about to do that. Na yu Wiper yenda President William Ruto avunzye mbunge na ũnyuvani mũnini ũitwaĩw'a. The dialogue Gen Z and Kenyans are demanding is that parliament stands dissolved, a snap election be called, and that Ruto go home safe. O na ũu wĩ o vo, ũmbanonĩ ũũ Wiper nĩyatw'a kũmosea matambya mavyũ ma kĩ-mĩao ayumbe moo ana ala manavĩtũkĩthisye mwĩao wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024. Na mũyumbe wa mbee kwĩyĩthĩĩla vathũku nĩ mũyumbe wa Dadaab, Farah Maalim, ũla ona ũte wa kũkũna kula ya kwĩtĩkĩla mũtalatala ũũ o mĩtũkĩ wĩĩsilĩlw'a kwĩthĩwa anatelemilye kũmoaa amũika ma Gen Z 5,000 kĩla mũthenya, kethĩwa oyu nĩwe mũsumbĩ. Wiper yĩiweta no nginya aume nzamanĩ syonthe sya mbunge vamwe na aivetangwa mwananĩ wa spika wa kavinda mbungenĩ ya katĩ. The four received invitations to attend today's NEC meeting. They all failed to attend. Their cases have been referred to the party's disciplinary committee. NEC decisions is that the Honorable Farah Maalim be de-whipped from all committees in parliament, including the speaker's panel. NEC also recommends the expulsion from the party to the National Delegates Convention, NDC, the supreme organ of the party. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, ngavana wa kaunti ya Masaku Wavinya Ndeti nĩwathokya ĩtambya ya mũika kũtembea kũete mavata moo ovisinĩ wake kana White House. Wavinya kĩla waumanĩa vanene nĩ wanangĩko ũla ũtonya umĩla na mĩatĩanĩo, aiteta kana ve amwe ma ateti methĩĩtwe na mũvango wa kũete amũika kuma nza wa kaunti ya Masaku moke kwananga malĩ mĩsinginĩ ya kĩũteti. Aneena kĩĩ kũya Mbiũnĩ kavindanĩ kala wakomana na makundi ma aĩmi kuma Matũngũlũ ya ĩũlũ na ma Mwala nthĩnĩ wa ĩseso ya kwĩkĩa mĩvango ya kwaĩlya nĩma. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Aineenea kũya Mbiũnĩ nthĩnĩ wa kĩlungu mbunge kya Mwala, Mwandu Wavinya Ndeti aweta kana wanangĩko ũla ũnaumĩlile kaũndĩnĩ ya Masaku nĩ kũthothewa na ateti, na vai vata amũika ala mena mĩatĩanĩo ya mũuo makalikĩlwa kana kwongelelwa thĩna kaũndĩnĩ ya Masaku. Losing their properties because of some hooliganism who are coming to mix with the Gen Zs to destroy our property. I want to tell you, mumesema mnakuja Machakos. Kesho tutawangojea na mtajua Machakos sio ya mama yenu. Watu wa Machakos tutajitokezea kwa sababu hatutakubali watu wakuje kuharibu vitu zetu. Hawa vijana wetu wadogo hawana shida. Before they demonstrated na wakaenda nyumbani. Hawakuharibu mali ya watu, lakini kuna wanasiasa wameingililia maneno ya Gen Z na kutuma wakora wakuje kuharibu mali zetu. Tunawaambia Machakos, we have had enough. If our children want to demonstrate, let them demonstrate in peace, because we know them, na watoto wetu sio wakora na hawapori vitu za watu. Nĩweta kana ateti ala maendee na kũũthĩa thĩna katĩkatĩ wa mũika kana kũmaĩva no kana kũtwaĩsya nduthi na kwananga malĩ nĩmesĩwe kaũndĩnĩ ya Masaku. Na we nĩwĩyũmbanĩtye kwĩthukĩĩsya mathĩna onthe ma mũika na kwĩkĩa kĩkalo nthĩ nao vate kũmakĩa no kana kũsũngĩa kĩo kyoo. Sikizana. Kwa hivyo maneno ya kuja kuharibu vitu za Machakos mkome. Kuna wanasiasa pia wa hapa Machakos na wanajulikana. Wanajulikana. Wale wanaanza kuokota, kuchukua vijana huku, wanawadanganya, wanawapatia pesa wakuje kuharibu mali. Wanasema watakuja kunisalimia. Vijana, mimi sina shida na nyinyi. Mkija kwangu hata nitawapikia chakula. Mimi ni mama yenu, siwaogopi. Yeah, I don't fear the youth, bwana. They come to me, I am their mother, I will sit down and talk to them. They will tell me their problems, and by the grace of God, I will solve them. Na ii nini iyũvatwa, ineene, iwete kĩla kĩũmathĩny'a. Na nĩmatavisye nesa, nyie ta inyia woo, I am ready anytime. Mwambĩa mama ũka, o na mũiũka vala nĩ, ninyie ngũka vala mũĩ. Nĩ kenda mũndavye kĩla mwenda. O ta ũu aikũlya amũika namo kwĩthĩwa metho na kwĩthĩwa na mũuo ĩla matwaĩsye mĩatĩanĩo. Aiweta kana aingĩ methĩĩtwe mayũmĩa nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩno na kũtia mĩsyĩ yoo yĩ na thĩna kana wasyo mũnene. Na wajue, lazima katikati yetu pakuwe na mtu mmoja sober. Masai alikufa, familia yake haingeweza hata kunini mazishi. Sasa hapa mimi nimeachiwa shida mingi sana. Sasa nimejipanga, nimezika Masai. Ninajipanga nizike ule kijana wetu wa Kangundo na ule mwingine wa Kathiani. Vijana wetu, kama tunafanya vitu, tufanye vitu za amani. Vitu za kuumizana, tuachane nazo. Hii dunia sio ya mtu. Si ni sawa? Na wale wana fund vijana wengine ndio wakuje kuniharibia Machakos, ayali meona siasa nivikie. Meona ta nombetanga na kwĩka syĩndũ imwe mema, Yesũ ambunya vala mũĩ. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, aweta kana nũkũendeea na ũkwata mbau matambya ma amũika kaũndĩnĩ ya Masakũ na kũĩkĩĩthya kana nĩmeana kĩũkwati mate na maũvĩngĩĩsi kwona amwe. The youth of Machakos County, I'm training over 1,000 youth on driving and boda boda licensing and others on digital. I'm already doing, you know, Boresha, Ng'arisha Mtaa na Mama. I've taken 3,000 youth ala makathũkũmaa wĩa ũsu. Kĩla kyumwa maĩle ũthũkũma syumwa ilĩ, makauma, angĩ makeka ata? Ithyĩ andũ ma Masakũ, let us be focused. Nĩmũmbelewa? Tĩkale ta kyaũ? Ta andũ oĩ, let us be focused. Myatũ nĩno, mbũi nĩithi, mbeũ nĩno, syĩndũ ingĩ nĩsyũkĩte. Ya? Eh? Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Mbiũ nĩ Nyani Toboni Mũtĩsya. Amũika kuma Kangundo nĩmaumanĩa vanene nzangili ila syĩthĩĩtwe ilikĩla mĩatĩanĩo ya mũuo ya ikundi ya Gen Z isionĩ kĩvathũkany'o yĩvo kaũntĩ ya Masakũ. Aa maweta kana mayĩsa ĩtĩkĩla mũuo kaũntĩnĩ ya Masakũ kũlikĩlwa kwĩthĩwa vanakũsĩĩwe wanangĩko mũnene matukũ kauta mavĩtu. Kĩla mendekethya nĩ amũika kũendeea ũkwata mbau matambya ala mevo ma kũkĩlya mũika kĩũkwati, na ĩngĩ kũendeea ũsukuma ayũmbe mbungenĩ nene kũthũkũma ene nthĩ na wĩthĩanu. Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Kumana na nzeke na ngewa ila siendee ũthiũũka katĩ wa ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ, amũika aa nĩmaweta kana mayĩsa ũnenga mwanya andũ angĩ kuma nza wa kaũntĩ ĩĩ ya Masakũ kũlikĩla mĩatĩanĩo ĩĩ kana kũete nduuthĩ na kwananga malĩ. Gen Z wa Kangundo, nenda kũ address ala andũ makekye kũka kũkũ Kangundo, matũmĩtwe kuma nza, maĩvĩtwe kũka kũtwanangĩa syĩndũ na maituma twĩntha na visa mũthũku nthĩnĩ wa Kangundo. Twenda kwasya kana ĩla tũkwata ũmwe wa nza okĩte kũkũ kwananga malĩ, nĩtũũmũkwata na tũimũtwaa police station na tũiatĩĩa channel kĩla kĩseo nĩ kenda ndakatwanangĩe visa witũ wa Kangundo. Athimwai. Kĩla maweta nĩ kana mũsukumo mũnene waĩle ũtwawa kwĩ ayũmbe ala manavũnyanĩie ene nthĩ ateo ti kwa silikalĩ sya mĩtiũko. Ithyĩ ta andũ ma mũika, ala tĩ brandĩte ta Gen Z, tĩasya kana tĩina connection yoyote whatsoever ya kwĩsilya kũlika nthĩnĩ wa county government kana kwambĩĩa kũlilya structures sya county government. Mũndũ yoyote ũla wambĩĩie functions sya kwenda kũlika nthĩnĩ wa kũ occupy State House, White House, ena agenda nthũku, nũndũ ithyĩ our main focus is the national government. Na ithyĩ tĩfocusĩte na MPs nũndũ nĩmo manatũsalitĩie, na tĩina business yoyote na mũndũ yoyote ũtonya ĩthaa yĩsilya kana tĩketha tĩna yĩsilya ya andũ elĩ atatũ makwatanie, tĩmonie mavikĩe kũkwatana, elĩ atatũ mavikĩa kũkwatana na maasya ĩ tĩenda kwĩka kĩndũ kĩtawa occupy White House. Kĩu kĩina andũ ma mũika ma Kangundo, kĩu kĩina Gen Z ya Kangundo as a whole, na intentions sitũ nĩ pure. Kĩla tũtonya request county government nĩ ma support intentions sya Gen Z, nũndũ we are in for revolution, we are in for change, na twĩ in. Ĩngĩ nĩmaweta mĩatĩanĩo ya matukũ mavĩtu yaetie wanangĩko mũnene kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ na wasyo mwingĩ, na vai vata amũika moke kwananga malĩ ĩla ietetwe kũtethya mwene nthĩ. Nyie nĩneenea ĩũlũ wa wanangĩko wa malĩ ũla ũneendeisw'e ĩla tũnaĩ maandamanonĩ. Kwĩ amwe maitũ maketie ũnengwa mbesa, mokolikĩĩla, yaani, kyalonĩ kĩĩ tũũngĩtĩa maũndũ maseo, makalika nginya kwananga mĩio te ya silikalĩ ĩla ĩkũtũmĩka kũwa na mbesa sya koti ũla tumĩtye. Kwoou, ithyĩ ta Gen Zs, we are not part ya ala meananga wanangĩko wa malĩ ya umma. Ithyĩ tũkĩte vaa kũkitĩa haki sitũ ta mawĩa elĩu. O ta ũu nĩmakũlya vata wa kũkwatwa mbau mĩvango ĩla yĩ vo ya kũtethya amũika kauntinĩ ya Masakũ na kũnenga atongoi anyuve ndaĩa o vamwe na ĩvinda ya kũthũkũma. Twenda ũtũma kĩĩ ta ũkany'o. Twenda ũtũma kĩĩ ta ũkany'o. Mũndũ w'onthe wĩsĩ nũkũlika Tala, nakwate kĩndũ kya mũndũ, namanya kana Tala yĩ na andũ mamĩtetea. Na Gen Z sya Tala, na Gen Z sya Tala, atongoi manewe ndaĩa. Na ala meyũmbanĩtye kwa kũete kĩthokoo, twĩtha tũmweteelete. Tũyĩtha tũyenda volisi kenda yũka mũsiĩĩa. Aiee, twĩanĩtye kwondũ wa kũmweteela. Mũyĩamũka saa 1, tũketha twamũkie saa 9. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu make Lina Mũsangi, twambe kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya ĩmĩ? Thĩna wa ivavaĩ wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ nzeo ũndũ yĩ ndii nzeo, yĩ fiber, yĩ ndii nzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbwa yĩ nzeo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma? Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nĩũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Ndio wĩsĩ. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kota. Ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Osa na ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Wĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwata baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ĩtende ya nzou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩtwaũthokya. Mũyumbe wa Mwala Vincent Kawaya Musyoka yu easya kana ndekwĩlila ona vanini ũkũna kula ya kũvĩtũkĩthya mũtalatala wa kĩnandũ kana Finance Bill 2024. Aineenea kĩsionĩ kya Mbiũnĩ, mũyumbe wa kyama kya UDA na wĩ tamunĩ wake wa katatũ, ĩngĩ nĩwaweta kuma atw'ĩka mũyumbe ndaakũna kula ya ũlea Finance Bill, ayasya ĩvinda nĩyũkĩte ala manakũnie yes kana no maĩvĩe. Daniel Mwongele na maũvoo. Aineena sukulunĩ wa Saint Augustine Mbiũnĩ Ũkamba wa Mwala, ĩvindanĩ ya kyathĩ kya kũnengane mbasi sukulunĩ ũũ, vamwe na kũvingũa mwako wa lab nzaũ, mũmbunge wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Mwala Engineer Vincent Musyoka nĩwaelesya kana we ndekwĩlila ona vanini ĩũlũ wa ĩtambya yake ya ũkũnĩa kula ya kwĩtĩkĩla mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024, ũla waelesya kana ũnaĩ na maũndũ maingĩ ma ũmuna mwene nthĩ, tũnesaa kũete ũalyũko mũnene vaa nthĩ ya Kenya. The president we have is not mad. I am not mad, for heaven's sake. I know what I am doing. I have never let you down. I understand what I am doing. Katika syĩndũ ila nĩvangĩthĩtye, I know very well what I am doing. Na nĩkyo mũnoonie, even those ala manasya reject, they could not tell you why they are rejecting. They are just saying reject, reject. Yes, this finance bill ĩla yookie kwitũ kuma kwa Treasury, it had issues. Parliament does not make finance bills. Finance bills are creation of the Treasury. Treasury nĩyaetie bill kwitũ na twa consider because Parliament has a say. Parliament nĩ ya kĩsungi sya kwasya kĩĩ nĩ kĩthũku na kĩĩ nĩ kĩseo. Everybody, kaĩ nĩona andũ meenda ũtw'ĩka ngũmbaũ nũndũ manakũnie no. You will account for your 5 years with your no, I will account for my yes in the 5 years na kuona na development. Everybody must account for their vote. You can't just tell us it is enough to say no. I voted yes because katika budget ya, yani, I wish you saw this budget. Na nĩw'a, nyie nĩw'a ta nĩ blame mũsumbĩ nũndũ wa kwamba ũsaini bill ĩsu. How will I vote no kwa budget neteelete lami kwa myaka na myaka? Na the first time nĩkwatie mũsumbĩ ũkũmbĩthukĩĩsya, na ekĩa mbesa katika lami ũla neteele since independence. Ndiĩwa kana naĩlwa kũvalũkya budget ĩsu. How am I supposed to do that? O ĩvindanĩ yĩu nĩwavũthĩĩsye ala methĩĩtwe mailikĩĩla mawalany'o ma maendeeo ala maetetwe nĩ silikalĩ nene ũndũ ũmwe na ĩla ya kaũnti, na aelesya kana ta atongoi nĩmaĩlĩte ĩtha mũno maimantha ũndũ maendeeo maũvika kwa ene nthĩ, ĩndĩ ti kũothothea ithokoo ila itonya kwananga mĩlati ya maendeeo na ĩvindanĩ yũkĩte kũtia ene nthĩ maithĩna. Kana twĩna two levels of government, twĩna national government na twĩna county government. Na silikalĩ ii syelĩ nĩsyaĩlwe ũnewa mwanya ikathũkũma ene nthĩ. Na vai kĩtumi kĩtumaa Kawaya yete mbasi kĩtonya ũsiĩĩa nake ngavana ainengana kaswii vandũ vangĩ kana ainengane mbũi. Because we are all different governments, na kĩla government nĩyaĩle proceed na wĩa wayo. Kwoou vai makosa kwa ovisi wa governor kũendeesya na program. Ũmbano wa governor, and that's why I'm saying, syĩndũ syonthe syaĩle ũsonga ĩmwe nũndũ twenda maendeeo. Nĩenda ũtũngĩlĩĩla kyu ĩngĩ, vaikaaĩthwa ona mũthwa mũndũ ũsu avw'a ata. Vaikaaĩthwa wenyu kũkĩla kũsiĩĩa maendeeo. It is wrong, nũndũ atongoi onthe masyaa nzakũei nĩke kĩna, nĩke maendeeo. So ĩkethwa yĩ wrong mũno kethwa tũkasiĩĩa maendeeo, namo nĩmo atongoi masakũawa kenda makeke. I was at pains ĩla natangasie ũmbano, neew'a amwe ma political leaders mayasya nĩmekũsiĩĩa mbiũnĩ na matũme ing'endilĩ kũu wĩthĩe kana tũivungũa lab, tũiete basi. Na nona yĩ makosa mũno nũndũ mũndũ w'onthe ũkũsindana nakwa kĩla watha andũ nĩ kwĩka maendeeo. Na ũkamanenga maendeeo ma mũthemba ũngĩ wĩva ĩla ũkamba ũsia ala mokĩte, no weteela kethwa wĩna mwanya ũne tũkamba kwosa ala mevo. Na kethwa wokwosa ĩndĩ ũyĩendeesya na maendeeo ma ĩvinda yĩla ũkeka ata? Ĩvinda yĩla ũkoka. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, sukulunĩ wa Saint Augustine Mbiũnĩ Mwala, kaũntinĩ ya Masakũ. Tũilekany'a na maũvoo asu, silikalĩ ya Kitui nĩmũvutie wĩa avisaa mũnene mũvĩanĩ wa itheka Stephen Makau Kĩvunzi, ĩtina wa ũkwatĩkana na mavĩtyo ma ũlũsani wa kĩmanza kya silingi milioni 2 ila ũnosete kuma kwĩ mwene nthĩ ũmwe na ũla ũnendaa wĩa wa kandalasi silikalĩnĩ ya Kitui nĩ kana kũmũnenga wĩa ũsu. Ũu waumbũlwa nĩ ngavana wa Kitui, Doctor Julius Malombe, kavindanĩ kala watongoesye ĩseso ya kwĩkĩa saii ya mũtalatala wa ũthũkũmi katĩ wa nzama ya maminista make, ĩseso ĩla yatwaiwe ovisinĩ wake, vala waweta ĩtina wa ovisi wake kwĩka ũkunĩkĩli wa kwĩana. Ĩtina wa maũvoo asu kũmũvikĩa, nĩmakwatie maovisaa asu na mavĩtyo asu ma kwosa ilovia sya mwene nthĩ na ũmũvetanga wĩanĩ, vala waweta w'onthe nthĩnĩ wa silikalĩ yake ũkũkwatĩkana na syĩko sya ũlũsani nũkũmũveta wĩanĩ na kwoswa matambya ma kĩmĩao. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nũumbũla kũtĩw'a wĩa kwa avisaa mũnene mũvĩanĩ wa itheka silikalĩnĩ yake Stephen Makau Kĩvunzi, ĩtina wa kũkwatĩkana na kĩko kya ũlũsani, vala ũnoosie kĩmanza kya silingi milioni 2 kuma kwĩ mwene nthĩ ũmwe na ũla ũnendaa wĩa wa tenda silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui na kũmwatha kũmũnenge wĩa ũsu mbee wake kũlea kwĩanĩw'a, vala mwene nthĩ ũsu ũnaendie kũtũngĩwa mbesa syake na kũvika maovisinĩ ma silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũkũna livoti. Malombe aumbũla ũũ ovisinĩ wake kavindanĩ kala watongoesya ĩseso ya kwĩkĩa saii wa mũtalatala wa kĩũthũkũmi katĩ wake na nzama ya maminista make. Chief Officer responsible for lands, Mister Kivunzi, was dismissed by the county government of Kitui following complaints which were received that he had solicited and obtained money from somebody whom he had promised to assist to be awarded a contract. And that person wrote a letter to us, and because disciplinary matters of public officers is vested with the County Public Service Board, who don't just sack, they follow certain procedures of making sure somebody is heard. Malombe nĩwaweta kana ĩtina wa kwĩthukĩĩsya mwene nthĩ ũsu vamwe na avisaa ũũ, nũneethĩie nĩw'o avisaa ũsu nĩwoosie mbesa sya mwene nthĩ ũsu na kũmũtiĩthya wĩa, vala waweta kana ndaĩsa kũthũkũma na maovisaa mena ũlũsani, ayumya ũkany'o kwĩ athũkũmi ma silikalĩ yake kana ũla ũkũkwatĩkana na ũthũkũmi wĩna ũlũsani nũkwĩndũka na kũmwosea matambya ma kĩ-mĩao. There's no little money, not 2 million, and some were given to him, others given to the driver, and she was able to narrate to the County Public Service Board what happened. And then, because we have a law which says fair administration of justice, Mr. Kibunzi was invited to appear, and he appeared together with the lady, and they each said their bit, and they came to the conclusion that indeed what the lady was alleging was truthful, and therefore, in the circumstances, they wrote a report which was brought to me, and after looking at the report, I said, in the circumstances and given what we have said, we will not tolerate, that is, people who are conning people because through the offices they hold, we have to let that particular officer go. Avisa ũũ aĩ MCA wa Kyuso Mwingĩ ya ĩũlũ kuma mwakanĩ wa 2017 nginya 2022, vala ũnaaisye ũnyuvaninĩ mũvĩtu. Ĩtina wa kĩu, anyuvwa nĩ Ngavana Malombe ta avisa mũnene mũvĩanĩ wa ũtandĩthya, vala Malombe ũnamũthamĩĩsye mũvĩanĩ ũũ wa itheka. Malombe nĩwamenda maminista make na ala meekĩa saii ya ũthũkũmi ya mwaka wa 2024, 2025 mathũkũme kwĩanana na mbanjeti ĩla ĩkĩtwe mĩvĩanĩ yoo na ũthũkũmi woo wĩthĩwe na umĩlu. Question to let all chief officers, all ministers, all officers know if you engage in those, will also let you go and do those things somewhere else. Nĩ ripoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya mawĩthyũlũlũko matheu nĩmakwatĩkana, mũvĩa wa KEPRO, ũla ũkwatanĩaa na mĩvĩa ĩngĩ ya ũseũvya syĩndũ, nũkũĩkĩĩthya kana syĩndũ ta sũva kana mathangũ nĩmamina kũtũmĩwa nĩ ene nthĩ nĩmatũngwa ĩngĩ kambunĩnĩ nĩ kana kũseũvw'a syĩndũ ingĩ kana recycling. Mwene kĩvĩla wa mũvĩa ũũ wa KEPRO, Stephen Muli, nũkũweta kana walany'o ũũ nũtethetye vanene kũete ene nthĩ ilovia o vamwe na kũolanga kĩko isionĩ kĩvathũkany'o. Angelina Musee na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala mũvĩa ũũ weethĩwa wĩtwaĩsya syĩkalo syĩ mwanya vaa kauntinĩ ya Mombasa me mũamba na makundi ma kũsũvĩa na kũthesya mawĩthyũlũlũko na maovisaa kuma silikalĩnĩ sya kaunti sya kĩsũanĩ nĩ kana kũneenanĩsya nzĩa ila matonya kũtũmĩa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Stephen Muli, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa ĩkundi yĩĩ ya KEPRO, nĩwaweta kana ngwatanĩo yoo na mĩvĩa kĩvathũkany'o nĩ kũĩkĩĩthya kana ĩtina wa syĩndũ ta sũva sya plastic na mathangũ ala mekĩawa syĩndũ nĩmaseũvw'a syĩndũ ingĩ na ila itonya kũtũmĩka kwa nzĩa kĩvathũkany'o. Yu ũndũ tũũweta, twĩweta vai ũvoo wa ũthika syĩndũ. Yu ũndũ tũkekaa nĩ kunya, wamina ũtũmĩa ĩ packaging yosawa, na ĩkatũngwa ĩngĩ factory, ĩ kana yĩthĩe nĩtonya ũseũvya kĩndũ kĩngĩ kĩna maana. Yu ta ethĩwa nĩ plastic ya mũkate, yauma, yatũmĩka, baada ya wĩkye ĩtw'ĩke takataka, maybe mbũi kana indo iye ithĩĩtwe na thĩna. Ĩthangũ yu nĩ ũtũkwosa na ĩtwaĩwa recycler. Recycler nake ethĩa ayosye aseũvye, wĩthĩe nĩ ta yaseũvw'a ndoo kana kĩndũ kĩngĩ, wĩthĩe yu taka ĩsu yĩla kwĩthwa yekywa nza ta takataka, nĩyatũngĩwa na yatw'ĩka kĩndũ kya maana kĩtonya ũseũvya ũndũ ũngĩ. Yaseũvw'a ndoo, nũũtũmĩa ndoo mũsyĩ. Muli nũkũweta kana kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya kana kĩko kĩinanyaĩĩka isionĩ kĩvathũkany'o na ĩla nĩ nzĩa ya kũĩkĩĩthya mawĩthyũlũlũko matheu nĩmakwatĩkana vamwe na kũete myanya ya mawĩa kwĩ ene nthĩ. Yu ũndũ tũsyaisya nĩ kwona syĩndũ ii mũkweta syĩkwete thĩna syatũmĩka syekywa nza, nĩtũtonya kũimanthĩa wĩa. Kwoou vu ĩvo twookie, wĩthĩa yu tũkwony'a, ethĩwa nĩ silikalĩ, kana nĩ NEMA, kana nũũ, nĩtwamwony'a yu ĩĩ yatũmĩka, ona ethĩwa nĩ plastic fulani, nĩtonya kwoswa, na yooswa, ĩkatetw'a kwa recycler, na recycler nũtonya ũseũvya kĩndũ kĩngĩ tũtonya ũta. Yu vuvu wĩka wĩa ũsu nĩwaseũvya wĩa, nĩweandĩka andũ, imwana syakwata wĩa. Na style ĩsu wasisya yonthe nĩyo yĩũtũmĩka mavinda aa, wasisya nthĩ ingĩ siendee mũno, ũu w'o mekwĩka. Kĩkalo kĩĩ na kĩla kyaete vamwe ene ianda kĩvathũkany'o na maovisaa kuma silikalĩnĩ sya kaunti sya kĩsũanĩ kĩvanĩte kũĩkĩĩthya kana nĩmakwatĩanĩa kwa nzĩa kĩvathũkany'o vala kaunti iseũvĩtye mĩao yĩ mwanya ya kũkitana na kĩko vamwe na kũnyaĩĩka kwa syĩndũ sya plastic na ila syĩthĩĩtwe iyananga na kũkwatya ũkanga kĩko. Na kwa hiyo taka ambayo tunatoa plastiki, asilimia 31, 31% ya plastic ambayo tunatoa Taita Taveta inajipata kwa bahari. Kwa hivyo tunashukuru kwa hili jukwaa ambalo tumepata hapa hivi kupitia PRO, KEPRO, kushirikiana. Tushajenga MRF tayari pale ambayo tunataka kuizindua mwezi wa 10, ili tuweze kuingia kwa ile mfumo tunaita circular economy. Toke kwa linear, ile taka yote ambayo inakuwa generated, tunaweza tuigeuze iwe mali na iwe hela kwa wananchi wa Taita Taveta. We are working with the community-based organizations to access those areas because as well our trucks may not have access to those areas. So they access and then bring out the waste from those households. And the reason why we also don't want to be involved is because these people have to make money from this waste. Ene ianda aa yu nĩmathingĩlĩle kana nĩmakũendeea kũthyũũka isionĩ kĩvathũkany'o kũmathuthya ene nthĩ kũeka kwĩkya syĩndũ sya plastic o vamwe na kĩko ũkanganĩ, nĩ kana kũĩkĩĩthya kana syũmbe sya ũkanganĩ ta makũyũ nĩsyeethĩwa syĩ ũsũvĩonĩ, o vamwe na ene nthĩ kũtetheka vanene kĩ-ilovia nĩ kumana na kũthesya mawĩthyũlũlũko. So we have projects spanning across sustainable fishing, where we are also managing post-harvest loss. I know most of you have seen that. So we've introduced clean cold rooms to BMUs, to fisheries communities, and they are supporting them to actually manage post-harvest loss. This is now ensuring that our food security is assured. They are actually the ambassadors who go down to the communities and say, "Don't do that. It is wrong." And then they tell the older communities, "You know what, there is value here, so segregate your waste." And it's something that we've seen that is working, and that's how we've been able to start addressing the challenges. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Muse. Tũisonga na mbee, mũnini wa ngavana kaũndĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwaumbũla kana silikalĩ ĩsu nĩkũthũkũma yĩ mwamba na ikundi sya kwĩka ũkunĩkĩli sya maũndũ ma ũĩmi nĩ kana kũtetheesya aĩmi kwaĩlya ũĩmi woo. Aineena kĩmanyĩsyonĩ kya kwĩka ũkunĩkĩli wa mĩmea na indo KALRO, kĩla kĩ Katũmanĩ, yĩla ĩvikĩte masomonĩ ma nzĩa sya matukũ aa sya ũĩmi ala meũmbanĩtw'e nĩ ikundi ya Eastern Africa Grain Council, Mwangangi easya no kwĩsĩla nzĩa sya ũĩmi wa matukũ aa aĩmi makakwata ngetha mbingĩ na kũkĩlya ũkwati woo. County Government ya Machakos ambao moja kuhost hii sherehe ambayo ni maonyesho pia ya nyinyi wakulima. As a county, we are in the right direction. As a county government of Machakos, we will work with research institutions. We will work with Eastern Africa Grain Council. So we will work closely. And this is the main message to the farmers and to our organizations gathering here today. Through KALRO, we will work closely to ensure what our farmers are doing is what is technology based, technology backed, and what will lead to proper agricultural mechanization. That is the only way to kick out poverty amongst ourselves, because it is through mechanization that we will start SMEs, and through SMEs, we will grow these organizations to become national in nature and even multinational. That is the only way out. And through that, we will create wealth for our people, will create wealth for our county and will create wealth for our country. Hii si ile kilimo ilikuwa ya hapo awali, ambao ulikuwa unapata mzee na mama ama mzee na kina mama wako na ng'ombe mingi, wako na shamba kubwa. Leo we are changing that, kwa sababu ukiangalia mambo ya climate change, hali ya hewa imegeuka. Hiyo ardhi hiyo kubwa namna hiyo ya kuweka hiyo ng'ombe hakuna. Maji ni shida. So what are we doing? Mahali tuko sasa ni shirika ambayo kazi yake ni kufanya utafiti. Ikifanya utafiti, inaita nyinyi wakulima, mnachukua huo utafiti, mnaenda kujiendeleza kwa kilimo. Hilo ni jambo la maana. Kwa hivyo, hiyo tuangalie sana and we make very good use of the council. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩyavika ĩsaa ya kwosa ũthũmũo, ĩndĩ eka nose woni wa Hype Jack aĩtye, Wavinya anatupima, hakuna mtu anatulipa sasa. These are just stories. Tena hata hajaelewa kusalimiwa ni gani. Machamuo tuko ndani. Gregory Muthama aĩtye, good evening, Carol. Watching from Kwa Wape, Outer Cheleni Massive, Machakos County. We thank Machakos County Governor for her support to families who lost their beloved Gen Z during protest that took place 2 weeks ago. Nĩ mawoni ma amwe ma asyaĩĩsya na nĩngĩ nĩtwatũnga mũvea. Eka twambe kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nothing should come in the way of how you enjoy the game. So ukibet, bet responsibly. Bet na amount unaweza afford. If you need help, speak to a counselor today. Call 0800 724 835. Nĩ kalivu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nthĩnĩ wa mesa ya maũvoo. Ũthũkũmi ovisinĩ wa kũthĩnĩkĩa mavata ma ala akũũ kana social welfare kũya Kangundo nũtambũkie ĩtina wa amũika ala methĩĩtwe maithũkũma ũvonge wa ESR kana kũandĩkĩthya andũ ala akũũ kũkĩlya monyungunyĩsyo ĩũlũ wa ovisaa mũnene ovisinĩ ũũ Abigail Kerubo. Amũika meweta kana nĩmekwona kana ovisi ũũ wĩna maũndũ maingĩ ma ũlũsani na mokũlyo moo makonetye ilovia na mautĩĩo moo mayĩthĩĩtwe maisũngĩwa na wĩthĩanu na nĩvatonyeka ĩseso yĩĩ yĩkaũngamĩla katĩ. Maosaa ma ĩyoo kũituka ovisaa Abigail Kerubo nũlasimĩkie kumaala ovisinĩ ũũ ungu wa ũsesei wa maovisaa ma volisi kũkĩla mũteo wa amũika ala meĩ na ũthatu mayendaa maelesye kĩnthĩnĩ kya mathĩna ala mevo vala Kerubo ũtanetĩkĩla kũneena na andĩki ma maũvoo ĩũlũ wa kĩĩ. Twasaini training twoka mĩthenya ĩtano. Twoka mĩthenya ĩtano, mbesa sya training twalea mũnengwa 5,000, matũnenga 4,000, mamba ũtũmbĩa 1,000. Wĩa tũnakũnaa mĩthenya 21. Mĩthenya 21 tũnaĩle ũkwata 500 ma transport vate mũsaala. 500 asu ma transport syĩ 10,500. Manatũnengie 7,000, kwoou tũmataĩte 3,500 sya transport ĩ w'oka. Yes. Na ĩndĩ 1,000 ĩla matũmbĩe ya training. Ĩla twakũlya madam ũno, nũũ twambĩie ũmũkũlya kuma mũthenya mbee. Twamũkũlilye kuma mũthenya training etawa Madam Kerubo. Twamũkũlya atwĩa, atetha mũndũ ndenda wĩa ai, nũtũũvutwa. Ithyĩ twona twamba ũthũkũma tweteele tũkakũlya mũthenya wa mwiso. Ithyĩ mũthenya wa mwiso ngili ya training tũinanengwa. Mbesa sya transport matũnengete 7,000, tũtaĩte 3,500. Yu wona maitũmbĩa transport, ĩtũĩsaĩwa mũsaala kwĩ. Yu nĩnaĩ exercise-inĩ ĩno ya enumeration ya ESR. Ya ESR. And then kĩla tũkwatie nĩ a lot of arrogance from our boss. Ũla, ĩla twooka ũmwĩtya mbesa, ũkũvanga kana mbesa nĩ waĩe tũmũtwae vala tũkwenda. And she has been like that nũndũ ona enlisters ala manatwĩe vo manokĩte, manaandĩkĩthĩtye before us, no ũnamavenie. No naye ngili yoo. Na anakula tu kwa nguvu, anasema mpeleke mahali anataka. Kwoou, kĩla tũkwenda, twĩenda changes. Na tũĩve ngili yitũ, na twĩtha na changes in this office. Office ĩno yĩthĩtwe na kĩko kingĩ mũno. Ũkethĩa a lot of corruption, nini, unaingia hapo, hata kitambulisho inakatakatwa, hata ushughulikiwi, wale wazee. Maitinda vaa, matinda vaa ũmũnthĩ asu akũũ. Yo na ithyĩ twĩ kavaa nũndũ we are young. But the office has been misbehaving. Ũkethĩa vaa ũka ũkatritiwa, na nokyo kĩtumi woona madam talika ovisinĩ. The first thing, amba ũtwĩa mbesa nĩ waĩe. Na enda kwĩvithavithangania oou, kwĩvithavithangania oou, tũthi vala tũkwenda, nũndũ ew'aa e vaa ũu nĩ ta ve mavinya angĩ make me vaa ĩũlũ. Ithyĩ twĩ na data, actually, personally nĩ na data ĩtiele simũnĩ, na ndinaweza kũ-upload nũndũ ndina credit. Twetia credit twĩawa ĩ, ketha ndwenda kũ-upload ĩ, delete e credit kyanenganiwe. Ithyĩ twanengiwe credit kya 500 twĩ training. Of which credit usually tĩtha kĩ kya training kĩ kyoka. Kya exercise wokionewa afterwards. Nĩkyo kĩtumi ĩ, ona ĩ tũtanavikĩa target ĩla ĩnaĩle ũvikĩwa ya Kangundo. Kangundo tũina perform ũndũ tũnaĩle perform. Mwala nĩmaongozete na kuna Matũngũlũ. Ithyĩ kũũ ĩ, tũnaiwe mbesa ila syaĩle ũtũnenga motivation. Nĩkyo kĩtumi tũtũthũkũmie ũu. Ve andũ bado matielee matanesa usũw'a. Nengi na twĩ kĩsionĩ twĩthũkũmaa mĩsyĩnĩ yu meĩkwata. Twoka vaa kwa mũnene, vandũ va ũtwongela mĩthenya ĩitũ no kũtwongela o kaindo. Twĩ twenda ũsũsya tũsũsye, kana ketha twĩenda ũsũsya na ila tũtiele, ketha twĩ ũtũma, tũvute. Yu kyu nĩ kyaũ kwa senior officer? Tũvute simũnĩ sitũ. Na andũ ala twĩ namo na tũtamosete, ti lazima tũmose nũndũ nĩ ma kwitũ na ma kĩsio kĩĩ kya na Akamba maitũ. Wenda kwatĩwe no witũ kũu twĩkane nũndũ twĩka. Nũndũ kwoo nĩ Kĩsii na nĩwĩsene na gavana e brother yake. Mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩwasya kana silikalĩ nĩyaĩkĩĩthisye Akenya kana mena mũvango yĩkĩĩtwe ya kwĩkĩa wĩw'ano na nthĩ ingĩ ya ũthũkũmi na mawĩa. Mudavadi, ũla ĩngĩ nĩwe minista wa maũndũ ma nza, nĩwasya ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ĩla silikalĩ yĩkĩte kũkitĩa ũthasyo na kĩnandũ kya Akenya ala mekalaa nthĩ sya nza. When we conclude any MOUs, they shall not be hidden, they shall be made available to the relevant committees of Parliament. And as I said, Madam Speaker, is that one of the things we are also planning to do, to bring before Parliament, is a sessional paper to have our members deliberate and guide appropriately on Kenya's foreign policy, foreign and diaspora policy, because all along this has been confined to the executive, documents are confined to the executive. We want, for the first time, a comprehensive discussion on Kenya's foreign policy, and some of these issues, I'm sure, we will benefit, that document will benefit immensely or be enriched immensely from the wisdom of Parliament. There are thousands of Kenyans in the Gulf countries, and I will tabulate the data that we have. We have in total over 400,000 Kenyans in the Gulf states, and I'll tabulate as follows. In Saudi Arabia, the records we have are there are 310,266 Kenyans. The total record we have as of to date is 416,548. The records we have show that the total number of Kenyans who have lost their lives in the Gulf region is 316. The breakdown is as follows. Saudi Arabia, 166, Qatar, 58, United Arab Emirates, 51, Iraq, 25, Bahrain, 10, Kuwait, 6, the total 316.